Nfures tignatin uraju d tenḍelt unaẓur ameqqran Ṭaleb Rabaḥ di taddart-is, taddart Tizit, di tama n Ililten, neɣ taɣiwant Ililten, akken ad d-nesteqsi kra n wudmawen i d-yerzan ɣer wemkan akken ad ḥeḍren tanḍelt-agi-ni. Ad sen-id-nsel. Ah, complexe tura. Amek i tettwaliḍ Ṭaleb Rabaḥ, imi ara k-yini yiwen Ṭaleb Rabaḥ? D acu i d-yettruḥun ar wallaɣ-ik, ar leɛqel-ik? Dda Rabeḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akken t-nessen merra akk dagi di tmurt-nneɣ n Leqbayel. D amedyaz ameqqran, c'est une référence, aṭas iberdan i ɣ-d-iwelleh. C'est une véritable école, d aɣerbaz ameqqran. Toutes les vertus, ayen yeɛnan ttrebga diɣenni, ad tafeḍ akk merra di tuɣac-is, ayen yecna acḥal snin ayagi-ni kat, nettaf-it ass-agi-ni yella. Donc, d lɛebd i yesɛan, xas, yeɛni, yemmut, mi yeǧǧa-yaɣ, mi yeǧǧa-yaɣ-id diɣenni d agerruj ameqqran, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Tanemmirt-ik. Nekkini a lḥaǧ, ttwaliɣ Dda Rabeḥ, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ttwaliɣ-t d taqbaylit. C'est-à-dire, yeǧǧa-yaɣ-id le message, later n teqbaylit, amek i d-telḥa la culture-nneɣ. Xaṭer taqbaylit mačči kan d tameslayt. Taqbaylit, c'est un tout. C'est une éducation, c'est un comportement, c'est un respect, d leqder, d kullec. Donc, Dda Rabeḥ d taqbaylit. Nekk Dda Rabeḥ ttwaliɣ d taqbaylit, mais d taqbaylit-nni, akken i d-nniɣ akka, au sens large du mot. Tirrugza. Tirrugza, c'est un tout. Taqbaylit, c'est un tout. Voilà, mačči kan d imeslayen. Nekkni zik, ma akken yiwen yessen taqbaylit, c'est que il est éduqué, yeẓra tilist-is ansi ara d-iqqel, yeẓra lmeɛna, d tirrugza, d anzaren, c'est un tout. Donc, Dda Rabeḥ pour nous d taqbaylit. Yerḥem Ṛebbi. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ad s-irzeq Ṛebbi lǧennet, ncallah. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a lḥaǧ. Rabeḥ keččini. Ttwaliɣ, c'est un grand chanteur, yecfa-d, necfa-yas-id i tuɣac-is akk, ttwellihent-aɣ, d tidak i ɣ-ittwellihen, d tidak i, d acu ara k-iniɣ, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad as-yefk Ṛebbi lǧennet. Ṭaleb Rabeḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi, amek i t-tettwaliḍ keččini? Nekkini, Dda Rabeḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi, ttwaliɣ c'est une légende, c'est une référence de teqbaylit. Taqbaylit mačči d tameslayt kan. Lmeɛna, tirrugza, tikli, tikli, kullec. D'ailleurs, à travers ses chansons, il englobe tous les thèmes. D'abord la révolution. Il a chanté la révolution. Absolument. Il a chanté tayri zeddiget. Absolument. Zeddiget, mačči d ṣṣeḥ. Tmesxir, yesmesxir akka tura. Iɣenna ɣef tmeṭṭut. Iɣenna ɣef tmurt. La société. La société. Iɣenna ɣef kullec. La ɣaleb, c'est une perte, c'est une perte, c'est une perte. Et j'espère, inchallah, la génération-agi i d-yekkren akka, ilaq ad tebɛen lfen bac ad issinen d acu i d taqbaylit, d acu i neswa. Mačči d asgembel kan, mačči d ṭṭbel kan, ilaq ad netbeɛ lehdur-is, wa t-iṛḥem Ṛebbi. Tanemmirt-ik. Wa t-iṛḥem Ṛebbi. Merci. Rabeḥ, amek i tettwaliḍ keččini? Nekkini ttwaliɣ-t, lukan ur d-iǧǧi wara, lukan mačči d ayen yexdem, ur d-nettaf ara annect-agi lɣaci, Allah ibarek ass-agi. I d-yerzan ar dagi. Ad as-yeɛfu Ṛebbi. Akken iɛac i yemmut. Iɛac simple. Oui. Tranquille, yemmut tranquille, simple. Même lǧanaza-ines, attan s useṭṭa kan, tranquille, ɣas akka yeqwa lɣaci. Yesser, yesɛa sser, yesɛa sser. Oui. I keččini, acu ara d-tiniḍ? Dda Rabeḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi, c'est un symbole. D yiwen n lɛebd, d ayen ur d-ttuɣalen ara, c'est une génération vraiment, d adrar ad d-twaliḍ Ṭaleb Rabeḥ, ad d-twaliḍ Ǧerǧera, c'est la même chose. Yesɛa un vrai Kabyle. Ma d-nini aqbayli, d aqbayli, d kullec-ines. Am akka k-yenna lɛebd-agi, ilul-d simple, iɛac simple, yemmut simple. Lḥemdullah, d ayen d-yeǧǧa ad d-ihḍren fell-as, d aya d-nini, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yerḥem Ṛebbi. I kečč ad d-tiniḍ sin wawalen? Dda Rabaḥ d yiwet n tgejdit n ccna n teqbaylit. Ɣas akka yemmut, mazal-it, am akken icennu, ifuk zzit di lmeṣbaḥ. Nekni ad d-nini, skud mazal tizlatin-is, mazal lmeṣbaḥ ad yecɛel wa ad inuṛ. Tanemmirt-ik. Merci. Tamam, daki. Aql-i tura, merḥba. Tura yeɣli-d yiwen umḍiq. Bon, eh ben, merḥba, avec plaisir. Aḥsen. Ṣaḥtek. Acu tenniḍ deg waman n Tiziṭ, ay aḥbib? Ah, d aman ḥlawit. Eh ben, ça fait plaisir. Sɛan aman. Voilà. Nekni, ur tettidireḍ ara, nekni, les archéologues, les archéologues. Akka tura Ṣṣeḥra qqaren-ak ɛeddan, quand même ttafen-d ixxamen ɛeddan si. Les archéologues, wwḍen almi d uqbel Kumatin Yeḥsir. Ɛad nekni aql-aɣ s les villas, dagi, xas nenger akk ur nella. Nezger, nenger. Impossible. Taqbaylit. Yak nekker-d nekni dinna, kul asmi d-kkreɣ nekkini, la génération-nni nekkni, ur nessin akk taqbaylit-agi. Masinisa nekkini ɣriɣ di Wehran, ur tt-id-rni ara zik-nni Masinisa-agi, tt-id-rni Jugurṭa-agi. Tura yella, yewweḍ-d lweqt, nuɣal ar ṣṣeḥ. Tura nuɣal ar ṣṣeḥ. Belli Lezzayer-agi, atni lejdud-is. Mačči d, nekki zik-nni ḥefḍeɣ Amir Ɛebdelqader. Atan ulac Leqbayel, ruḥen akk. Mi ixxamen-agi ad qqimen. Ad qqimen, ad d-ikker yiwen. Yili yella wergaz-agi lɛali, yekseb axxam-inna, acḥal n yemdanen i d-yekkren. Voilà. Mazal, ad t-id-ṛan. Des villages anciens. Bɣan ad t-zerben. D lkil. D lkil, bien sûr. Jamais. Ah, lḥeqq, oui. Il y a une différence. Mais toujours l'éducation. Non, zik tajmaɛt ferrun-tt. Ma nejmaɛen, ad tt-ferrun. Ma yella ccwal, ad t-frun. Xas ur kkaren ara ma fran. Xaṭi, kkaren, ttaǧǧan-tt i la semaine prochaine. Mais ferrun-tt. Ay ma tefra. Ay ma tefra. Ay ma tefra. Mais tura, deg tejmaɛt, remarqué, ḥeḍreɣ la dernière fois deg tejmaɛt, deg taddart-nneɣ, il y a des conflits. Uɣalen yiwen ad d-ihḍer, yiwen ad yesɛu balak gar-as un problème. Ad d-ihḍer kan winna nniḍen ad d-ineqqen, lḥeqq ad d-yenna winna, ad yili contre-is. I wacu? Tesɛiḍ ayagi, non. Tajmaɛt tesɛa zik annect-agi. Tesɛa zik. Bien sûr. Ah, ouais. Non, zik-nni llan les sages, zik lɛerc, llan les sages, acuɣer wiḥed les sages tura ɛni? Ur zmireɣ akk ad rreɣ iman-iw nekki d amɣar. Toujours jeune, d amek ara iliɣ sage? Amek ara iliɣ sage akkagi? Toujours mentalité jeune, kullec ad rreɣ iman d amɣar. Ilaq ad steɛṛfeɣ qbel s la vieillesse-inu, bac ad iliɣ sage. Voilà. Voilà. Subḥan Allah lɛaḍim. Tamneḍ belli tmeqqreḍ. Subḥan Allah lɛaḍim. Ɛemma ad terreɣ iman-iw 18, amek ara iliɣ sage akkagi? Zik, ad d-iban kan 18. Ilaq ad terreḍ iman-ik déjà, d isem-is i d awal-is. Sage. Ilaq ad tiliḍ sage, bac ad tiliḍ, ilaq ad testeɛṛfeḍ.